الحمد لله رب العالمين وصلى الله على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين بألتن تلدافع لكل لمن سن بكيسون النمو دان لا لكلا ريامو بنيار ويه ولو محمد تي أن محمد لدن باياني ما سنولو وقولا مبالكن تنا نيم برغرام فلودلات بي Gambia la alihalo wokinya le atinna mobina yindi ya mokela fatu Gambia ninkumu ala balu mumebe kono ala mammango banku dingol fango da matema nintu mumin na karate fayo jina mammango kawara je bake naam mammango Gambia la president folo la wato la anim mamma min kake president fulan jang la wato la anim min be kerin sani president saban jang la wato la nimi ye korosiro ke ala mamma lu wali rimbi jele jawra la wato la mo be kamin no makuo folo to wolum yinti banko ya fango soto wala mo be la nya lonkan ko ti banko sa fang sotono nyami mobe la kato mu wala te kaje ko woyeke jama bana ta je ko min se wo hakayandi no moliye wala mu jawarati alman la jama sonia laye waya tinna molu minnu be bulu asiyata wa doyate be ya lanyo kan ye sembo di jawarala hanfo anata ke banko nyaton koti ala ke banko nyaton koti wo wucho kono mbenga kalamta kuma dama mbe bo fulo la tuwabo bulu abe kolaya lale kuolu ye na la kuno inyama anin jiko mimbe molu jama bala sako molu minni alon ko la fahamro ma warabake woji ko do tiñata ka to biri koye kombe mfang sotola ya dole ya mira ko bitala le natara siring ikanan na balwolu din na kensenke dole ya wole mira waya tinna birin wolu dunta ko kono ya je ko woti je akete bulja hal ko ti Gambia la fo ko ba fang sotola anyanta miro le sotola bul miro mi alon ko nyimfan soton sa sabatindi no nyaade le nkana jibe mo la shakhsiya mo min belori nyato woda maduron ko sa dawda kayraba jawara ala kano kan na la fo ala woyatin na nyanta nga carte di ala bari me carte di la nyin kam man na banko le sa fan sotono banko dun na fan soto te kela ka fo ko diam kense doron katungalon ko sharati dantan de belaring ku fula tema wolomu banko anim banku dingol banko nim banku dingol sharati wolu minnu belari tema wo sharati wolu nyantale kabirin lungo minna banko ya kamatilen ko alafta famso tola wo sharati wolu nyantalolal ni be ma lono bari ise commence ise follow kalo banko dingol se kalam taro ko silang nganna banko min nyini tubabul bulu nga sotole ntolu fangole tam barning aliya jibe janning mba nyin la tubabul bulu tubabul la kam wala kataman na banko kan nin kumu banko keta sene dolale ti fengini dolale ti tubabuliye ikana banko la Cairo wala ko mume be sa cika ya samba bar puri banku dingolu tenkundi ya kata ka kudolu fanan sabatindi woliye ka kodo do dila ka makamo do dila yin kamme shede sa ko tubabolu ben kanyaw nya barintol fangole ben na banko tine domoka waya tinna e karambungol minni ye lo e tolu tubabol la kan wole nyanta ka karam wo karambungol kono nin tubabol la kan o karanta karambung kono woto tubabol be la tubabiya sabatindila no mo fingol jato kono le kadu tubabiya manke nono damati jato e koy
bari tuwabiya mu minti wolomu ala sulo ala nyatilin ko abaje la duniya dawda ay wotaje aya sambaya tuwabo asela banko la kairota ayela banku dingolu fa ayela banko la nemo mume beta aya samba fa la banko kan ning aya samba la banko kan asala wulolu ning ala beyangol be dañi nin woto andum ase kanta woto mote hangina hanike la wulo ma tumo minne tol kaniya ikete la molu fa niya tare toli la karambungol tumbulu wo karambungol nyunu mbe tol la kamole karan naje na kuningom ba lola kenya le kay tol laftangana kunin nyami woya tinna woto na foye ko alal ngam fon le soto albulu amu kamen fo doron hibrun ala waraq kay safari kensen lo min belarin kay to kan bari to nya fon nyama mam fon soto kato nyete bayna banko kan lafta am fon le tam fon la ngana banko tamandi anyama e kanyilla ndin kam mam balan yela banko tamandi lafta kala nyami barni ba kala ntela kango lela nakamdum ibo karan na kabiri dindimma foyta yemen akono adum adama dingo dum yekamu min karan ementa kono wo kantiolu ila bunya ko lo mi la bunya ko ti ila doya ko mi la doya ko leti andu wo kantiolu niatare mete fanke mo bunya rimoti itela wo kan karan manta tinna wo kantiolu neke mo bunya rimoti bari be karan na ko imanke mo bunya rimoti wayatinna Gambia ikafo minni ko intellectual olu ni be shiri be kachala bal safalo Gambia dingo do momo kado mandim moy angale kamato ni anyinin kay ko tuwabol kamina fo ntolla karola senia ko to james nyolla karola abe ka fo elo ko senia hani ntolde james wala kan tol balundi andu ilawo kumo fo buka ke inya ko to junube kutide ka to ya moy minnu la minnu ka fo ya je ko woluka min fo wala mto nyati andu ye karandi wala kon tollo mo mo senia rimoti james makes black man fat ntolu tubabolu mbolu folale ko ntolu mo senia wala ti baratolu no nin sunkan wala katin natul ka baluno andum yelandi wol wato ni nata wato nafo jawara la watu la ko lafta kam fan soto wo fan soto perem folo bulok dim folo min ngala mallo no akan kom fango bari yellondi akanne tubabul la kan wol be tamala lata minna wala mukusa hayarmati wo kola ko kuta tamala mambalan mose tuwabo la kan karanno andu anyanta karannal fana bara man karan ka fugo kangolo miyalon ko wol damma ka molu sambano wala miro wala ka molu sambano hani bara karan ko kam miyalon ko ise nafaso tono kabo kan kono yela ko lu tamande birin nin nata wojibe woto akamulun ko wo man sakunda folo min sodota aman londino purun semfangu marano kamala karola aman londino nin semfangu sambano na ada ko la karola bawo momo tada karambo to bi kan tolla adol karan ikatuwa bolla adol karam abe ko woto nin dunta karambo to doron nan salikh minha an kabo karambo to le mo fi ma balajato mo fi barin konoto wo mutuba boleti wayatinna mo min be shirin Gambia dunga karantale anyama ate fango anin ajato tema nin ala londo tema nin ala miro tema akabunya minje tubabu koyo angale tubabu abuka wo bunya je afango ye aka horomo minje tubabu abuka wo horomo je afango ye ni ajibe Kenya fango nyama London wole taamu Banjulti England wole taamu Gambia ti Kenya mu mebe nyaman kalandi wole nyama bawo angale labo ye wo matinna
ila adol ni la dal ko ni la ko alta han gambe banjul fan kono london silo le tolu bije wala be farin na gambia dinkral mu mebe wa fara ko Makas Island Division Makas abe island so tol no gambia nyaadi le banjul be keno ba to stinga di le bara mu ku di maleti mol kam kono mol min ya lon ko ila kuni ngo ila karawo ya mu mebe ke itanolu min nun ko yebonna banko kan yake wala la karol waya tinna nganna matemato mu mebe ke jawara la time la bari manna sotoro keno wo sangi jamal mu mebe kono mfango la katu min satin na ngamfango soto abete ma ba folo na kango wote diamula non na house kono na dibitella bendula to na kango te diamula no woto andu nintata al mahafil al duwaliya dunya bemba dula to fanan na kango te fola noje woto wala koto nyinti ko ntolu na kango manke fenti ni la kango manke fenti ite min fango tamu kango ite lente fenti wala yatin woto kense yata na fen manke fenti ko dake sila nina tamurun min yantam balundila wala senoti bunya man na dino senola kabirin tumo min na man sakunda folo lota bunya man di senola ko anyanta di la nyami bunya di ta ku koten na kol min ya lon ko iten tolu sambala no iten londila no min sen sambano ay londino wala senoti barnen ko mu bunya nin amandi fenna bunya tanole kadi ala bunya nima di mola ika bunya tanole di ala doya ika wala di ala senelalu wollom doya moluti senelalu wollom mo batari ngoluti senelalu wollom wula konon koluti senelalu wollom mo fahambal woluti waya tinna woman sakunda folo ya kodi senola le ko anyanta nyati na senola nyami mbeo ale halo kono karango fanan sembo na ta folo katala katubele alon sadawle wato labang ma fonla dindingol ni bita karambungo to inselo atondi inila karan kitabo leta ni la kalalu ni la kukote malu dindingol kasirangol le kunto ke samba karambungo to dindingol fangida si sirang minkam afa amanke buku songo damati barabe sirangol fananda dala dinwe adingo be sila minkam karambungo to wonyon kasaro wonyon fantinya wonene to dunia blato banko minko alabita fangole sotola wo banko eta sanji muannim fembina sila wato minna akorita kasiramo di dindingo la karambungo to wo halake sifa mbe wala kono banko dingol fanna manna mara banko la ko nyanta mara la nyami bar wato wati nin karte fay wato yina sidoron dia mol se wuli ke kendeyal se wuli itandirol se ke kuwalla patiel be jurumring patiel wol sabo ko man sakunda folo nyim patiel man siya nyama bake bara se ke nyanya pati jap dantan no bijele modu da mal se kele wolu teme male be kele nyamin karte fayo nin awnata nin min ganyeta woeta woto gambia la fan soto man sakunda folo min sita je aman fango dino mfango la ama keno few akata wala nyama fombe o alhala sifatu man sakunda fulan yawnata wala ya jamenata nga karte fay man sakunda mi ya besirin ay wo man sakunda nyinne coup d'etat ay banko mara ala lum folo nin kidolla banko nyin tumomin na bo kala mobele bulo kosi ay ka tumbe alhala to wato alhalo mi alon ko hakilima be man la fi ngataraw alhalo nyama fahamro mbika sotono nimbantala molu jero mbika jeno ko television be nyami kibaro mimbe kadina do mandin kana radio leto ani newspaper lo waya tinna na fahamro be do yari mbake mimbe dunia fon jato kono butun gambia kada fenti mi alon gambian ko lu nya koto kairo nemo yirwa mimbe ala ya ke dunia kon abedi itolla lakati bika dula kotenje tumo minna nyinkata ali hala kolomati yaya kabiringa nata ninkido ayo man sakunda tinya mi ya longo karte fayo wala ya sindi nata bula yaya fananno kam mole bulo kosi aye ala man sakunda to ko folo be diari mbake
min be yitandi tambe la kene ba to wolum yinti man sakunda min bijang ya banko ke fantaleti banko tine ya ke fantaleti molu man nemo sotono e fama la banko kan man sakunda min se ke anya ton ko ti jawara ani ala ministra ani ala do kulalu wolu damma doron ne be shirin banko kairo kan e dingolu e be kata karambo to ko nyindon kata nyami enin banko e kodo min dire o kodo ta e motolu sanke dingol samba wala karambo to e dingol ka kenya min mo ko tamol dingol be ka ke wonyama do kulan min bi je wol dingol le bita karamala scholarship be dira wala le bita la ko tamol to yana akamunun ko nin kumu min be shirin wolle nyanta ka kontine ni bota ye e dingol le binala no wol bota ye wol dingol le na butun al halo tarani nyama molu nyinata banko fama jato la kola mama Gambia ate mobe be shirin akan molu mala ko ala nafa yibe kabiri yaya ay kido ta nyama molu sonta la kaya bete ata bake ay kido ta modantan fatale ko foloto me sabo ko doron ko folo lum folo yim momam faye bar toro nata la molu kam kabirin tumo minna moli karte fay yaya yesu yariya don ko bondi asida ko silang abe kala civiliano leti banko kan karte fay karte fay tay wonyama bari nyaabe minna min kalam taje tonya la faro kata ko dolla mamandiro kata ko dolla bari banko mantara sitiring amantara mutari nyami alon ko civilian ka banko mutanyami banko mol min yalon ke manke sogero tika banko mutanyami banko mantara wonyama haniya tara president o ye don ko bole min sogero ya don ko ti ay don ko du min civilian don ko ti bari banko beta kanko police banko min biye wolo mu mole nata mi yalon ko ala banko maro keta ni ko bunya ko ni yirwa ko be banko kan atere mu asanton koti mol minnu be denderin adala wolna ta ke moti min yalon ko ye ko fanundi ay bake e Gambia be ke atati ima tege Gambia atati e Gambia le ke atati nyabala mol la kordali ye tebulu mol la family ye tebulu mol ye tarol ko school min ye tebulu akata kene bato momo nyala bari nyum fana mume be dala fana molu inata ke kayeman ikafa ne atara mara la kamaradi mol minnu mara wolka kilin yeman ko de kafa wo mu kuleti mi alon ko wo manke Gambia di wole Cairo ta manke tenko ngoti mbe o ale hala kole ngole kono min nata ke masibe bati faram fanso min be yaya nin jawara la maro kono faram fansu ba min biye min se ke masibe kole ngoti banko di ngole kan wolo minti mo dole nata yaya jamedala min ya lon ko nka foye ko tujarul milal dina julolu tujarul milal dina julolu wolle nata si yaya jamedala ye dino ta ye fama itandiala enin dina don ko enin dina nawo enin dina parenya ifamo fe ya itandi ya la ko ntollu dino lon tolmu dino toboto lalati bari sanyi lon kontolde na dino kamin fonye wolo mansane ne bika soso mansa buka soso momo e mansa soso ninkumu at-takhallus minhu monyan talkawoje wona ta ke faram fan soti anin jawara la wato tema dina lonnal bijele Gambia ne man fo dina lonnal la bar kabirin tumomin na jawara sita ko meta jawara bul nyawonya dino ayatu banko kanko banko fam jato la dino be nyami man sakunda ne ma dabula mola saliku nyato ane ma dabula mola sunku nyato bal jawara e molu soto minnu ka advice dino na karola bari wo molu minnu ka advice dino karola wala diamu buka futa banku dingol kanko jawara ko soma lum saloti soma manke saloti wo sifa o manke jawara la watola
barate wala la sulo dino la kuoto wol min nuba dala wala ka advice anyanta ko kala nyami bar banko dingol la dino tamandi nyato aman haji soto ya la wato la banko dingol la taman dino tamandi nya wato to wala nata ke kuoti mi alon ko dina julolu ye famwa fu ya itandia la ko man sabika so mansa atele tamu ko mu me beti nimmi ya so amari bitala jahannama le nimmi ya so afada tale wo kuma sifalle kafo ya wala mai janni nyin kumol be fole ya ma lom minum dino ti be min nambe long min yolum ka dino karanka faham ko dino be nyadi wa man wolondo soto misilimo lomu kasal ko Gambia misilimo be kasal nyami wo manke problem ti bar wo koto manke ndi ko mari e londo so dino tol ning asita wo nyama aninga la dankene ya ko lomu aninga la mira ko lomu itenata fay ko silang dino la karola itelo mu ko mu mebe ni mi so abita jahannama kabiri wo keta bata nata la dino kan dina molu kan Gambia kono minnu be ya dala woli ya itandi Gambia la kon tolle ta mu dino ti ande nyinnum kole ya kumbati Gambian kolu bulu dino manke material ti joranti madda ti fenti mi ya lonko li Gambia haqqul milkiyya Gambia le hakko soto ka dino ta tele ta mu dino ti Gambia kono hani Gambia man sakunda amang hakko soto ka dino ta ko atele ta mu andon al dino ba kala nyami wo hakko ba tele bul pour a jangandi molkan Gambia man sakunda nene man wo hakko soto bal duniya dulati jemi wo hakko soto dino mu jamalati inna dino be lorin jamale lillahi subhanahu wa ta'ala aratalla damma dino be wale nemo muslimoti ila muslimiya be lorin alale ya manke Gambia man sakundaye anda manke Gambia ye ila dino be lorin alale ila muslimiya be lorin alale ni na te ko man salbe mararin dino la Gambia kono itemin ka wo foida la fita yesi man sadala nyin kamma ase baluwo so ne yandiye inin ay funti aliyeta aliyena kango mi yalon ko ilabta sotola ya dum man sada ikay ko afo moliye ayatinna ye ya fango jato filindi dino la tamandinya kunyato hani fo lunkilin asita ka foko nyimbanko ntele tamu nyimbanko ti mote salila nyimbanko kan mote salila nyimbanko kan fo lungo mi yanonko ye wole dandiko ye sali ala dum ko kila kul inna ako kila ile ko kul inna salati nte Muhammadu nasalode onusuki nabaluo ومحياي ونسك النسدال ومحياي النبلو وماتي النسايا لله أبيبي على رب العالمين دافع الكل لا منسو تمو من يا فلندين نياما دينا مولي يا فلندين نياما hani fo a hanyita ka foko deka bima ko momu kendo fi julli ntele tamu nyimban koti mote sali la jam ni aja hanyita abe wo fola bi katu molle be sirin adala minni wo silo itandi ala ko wole nyanta kake wala na hanyita yo fo katu ni atara minni be sirin adala dina molu iman wo nyandi aye abe koleyala le aye wo kuma shifafu wayatinna man sakunda minkete ya la man sakunda ti ay toro soto ay milla banku dingol kan hani atara te famo fe amira torati bar toro lomu bawo ay molle londi je ako wolule be marala dino la Gambia kono dino mobuka wo mara motante dino ti nyimmu khata leti mi alonko fadih futundi mirolo mi alonko futundi jaw mirolo mi alonko abe waran mbake molu minni alonko sa foko dino ibe lorin ala kola wala molu minno kam molu karandika ala la silo itandila woli be mararin
yitandirolla walanna kila fa sallallahu alayhi wa alihi Muhammad ala ya lon amam maradino la atante dinoti ata fola moye kontele tamu dinoti nin ay wofo moli lungo minna walum mo buto le bola no kan hani ala e min fo ay wole fo wama umiru ame ya marifenna illa liya'budu Allah fuka alabatu mukhlisina lahu ad-din kadino khalsandi ay wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyima isa salo lo ndiye jakodi wolam dina lorengoti bar dino manke motata manke kilariya mawlutati wama ala rasuli illa al-balagh al-mubin femman tara kilariya mo kam foko kilariya mo ya futandi kilariya futandi nya bankeri wala woto ninya tara sarati kila famatante dinoti moli nasi ite dale ka foye ko itele tamu dinoti e ka folu tarandige min ko itolle tamu dinoti wo mu nyinneti ibe tadliso le kekan ibe kuole dundo kam moli e nyoto din dingol minni alon ko wol wuluta wo wucolo ko ne nyaabe yelo kam wo wucolo kono iba mira ko to nyaala mi yara man sakunda le tamu dinoti walla ka fukare wala tamu dinoti atara dino dum to nyama lillahi ala damalata woye kole ya ba di dino la karola Gambia kono nyimman sakunda sabanjam mi lota min sake adama barola man sakundati woya nya yele nyin ku fulola kono politiko tamandi nya yela kono abe tamo kanya min jannin atebinala amantara tamanya nyimala ka tu Gambia dingol fango damma tema faram fanso be tema nyimmu fuloleti nyimmu jolaleti nyimmu mandinkoleti nyimmu sarahuloleti nyimmu kasinkoleti nyimmu mano joleti wole be farin Gambia kono ate anya ile woka ate sita wodin kraminto kole akuo min fanambe dino la karola aya nya ile wokono le wo mol mi alon ko ya jamila wato la kairo be buluje dino la karole nata ke molu timinni alonko ila kamo ye wole tamandi ala la kante de itolla kamo ye wole tamandi ye molu la hakolu busi la hakol minni alonko it wole tamu woti ye dalu dendi ye hajolu tinya nyin kamma illa fite itolle na diamu andi tolla hajolu da mai natam ye almamul mutayyi paye soron ya almamul halaki ala yalon jawara la wato la wonene manke bari ya la wato la woketale almamul ke mutakke soron ka ku kolengol lekan baba tondi almamu mimbe ko ba kausu ye toro lakanne almamu mimbe ko ba bali ye toro lakanne almame kotengol fanan biye toro la min nukan andum fewo fe ma asabu fo walla fo ko ibi ala rasulul no mala ko alqur'anu kamin fodoro wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi alaziz alhamid ime yan kan kati fen kam ma fo walla fo ko limaniyat ala allah ala min musambetiyoti amutentu mansot baro ya nyaele nyimmo sifal kono kabiri ya tata katu nyimmo lu nyinkarana sifalu ibikala mo kande ikai tandile ningi ndongoti ye nindo na tangana du wo fanan koto aya nya ele nyin karafulolla politiko la karola mbe nya bala tenkungo manke no nyimman sakunda sabanjamala ko tenkungo nyanta ka kenyame sanji lulu folo mi alonko ay wole si ninkumu wobina bangola sila nyati ngo be keri ndaminto barola hamo minti wala mu ay si ay continue molu minni alon ko ifana mu opposition oluti wala fita ay boje itolna si wala mu kere kuoti nyindin karato molu minni be barono kan wala fita baroye murunnan minnu ta no kan wala fita ay boje bar mo be kanyina minna wala mu Gambia banko mi be siringa kan abe sangita lulle molu nyinata wala nyimman sakunda sabolu kili wo killing ye mun doku sifale ke Gambia ye man sakunda folo nin kumu ay molu tuye sediamu min diate yafo bari fenne mu fanan na karoti wala mu koy kamin fodoron
politique sifale be kerim politicien wali ka fo mi ko wulu hawr politico wulu hawr politico amanke nen diroti le minna yalon wulo ka hawro kele nin ay sungol ma kan moy e kanyinne fo nin tumo minna politico tata wulu hawr politico to wala mu da'i kilabu tambah wal qafilatu tasir ali wulo tuje wali hawro ke bari suñar la wala be suñaro kan de bata doron amunta ko kuo keta wala nyama gambia nyindin kra wom ban tutu jawara la watola dail kilabu tamba wulol se hawroke wal qafilatu tasir bari politiko mol wala be minke kam ban ko le be suñarol nin ko min ka wobe ke kan do be continuer ne doron bari kabiri man sakunda fulan jawna ya la watola wulol le man yanka hawroke la naba halil kilabi mo kana diam mo be de tout wotol qafila tasir banko suñare fengol wolbe ta kandon say mo ta hayna diamula nimman sakunda sabanjam min nada silam ala fita kala bainal bainain dail kilab tamba wulol sa hawroke wal qafila tasir fenko sita suñar kurpo wosita kandoro wosita ta kandoro wolba katala pour ko ke silan mo be nyaabe lori minna gambia la nyin sinkiri sibla sabo nyinto nyin minnu be la firimbi pour enasi ibe si la gambia la nyin ali halo min kan baro la fida kasi wo ali hala sifa la kan mbe kan ina gambia la de barin kam molle koros minni alon kon fe wolle nyanta nasila gambia kon abe ko na banko ala politiko la karola na faman taraban ku dingoli yeje bari politique jangol minnu ka sidin kralo to na fabe wolu da malleje gambia mu mebe ani ala kono ko mu mebe politiko la karola ani kami ika fomi yiri wala karola amu mebe be area kilinda ma banjul nin kombo ni adia te fa nyanta gambia to la je da mal banjul nin kombo kabirin jawara sida kana fombe bi min kono nyindin kra kilingo minin ka ke wala to nyin sama kono alfonti bang ali bo banjul nin kombo aliyata nin banko la ba karafulo la ali adama dingol jibe ka balu gambia kono nyami kombo fan hali kombo kono alta nyin sama kono ali futa dulato ali adama dingol jibe ka balu nyami nyin banko kan ni mira Senegambia ma fa wala balu sifa min be woto ni boti je koy kata gunjurle yeta kombo gunjureta wo wula kono satele to ye gibe balu sifa min be woto e ka mira ko e mantara dunia kilin kon bar bo je fananto ya fo e kata bolon kon ba nyin kara fulota adama dingo dolu be damin to min do jiyo fan iman sotono bari concentration o molla hakiliti o tarkizo mumebe abelorin damin wala nyenti jamale be sila gambia la shirangoka oto gambia dingolu wato sita liyele aliye decide aliye kararo ta alla bankola koto alikana kararo ta kadishono ta molu la koto minni alon ko ni sita ibalikela alla ila jongolati alikana mota aliya tombon aliya sindi wo mo kana foko ateleta mu aliti ateleta mu bankoti hani bankole ta mu ati altolle ta mu ati altolle ya sindi aliya bulado kola nin amman wodo ko ke ala boje banko momo sidega nyanta wala na ko nyim banko dingol hako be bulle yembondi ibeci mbe dinkramento bar nin aliye molu kenken aliye taliye sindi aliye sindi damin to don yena yatakabburo ke yefan wara alikam yefan bunyandi ke fam tambindi Allah yela dimbaya al bunyandi e tambindi Allah dimbaya Allah altol dum ko hani bi alibe banko le de mo kan Allah fita banko nyiye tule ko banko be turi nyame nte fero kala ba ngan hakilo tamandi jannim be ngisolu tamandila ngam mira nu jannim be kero kala yage ni kero ke wo kole nate miro na faman taraje adu ni wo kero jawe al silan abika sen kanno ko de ke wala ni mira janni be ko kala banko min be doya ni ko Gambia be nyami politique parti moi
wala pati tan ani worola banko min be doyarin ala fo nyebaliya miracle wo politique parti lu ikili wo killing tonya nyame lafta banko le do kuba hani ila vitamin ne toliye si kon kamin fodoron siyasat wa'il kilab politiko itaratamo na memo wulu hawru politiko lati da'il kilab tambah wulol be hawrola wal qafilatu tasir bari sunkafo fanan wolbe la kolte bayorna ne bitala doro na banko hanimbe bimin kono manfan soto politiko la karola manfan soto na social balu la karola manfan soto na ado la karola manfan soto dino la karola aketa dina sifa o shibati misilme alomwa wala kristania hani bi wolfan fulo beto manfan soto ye kristania o fesiada do mandi bar misilme ala karola obe koleyari mbak ka tunga yele wato minna koleya nata yaya jamela karola moli etai nadia mo ay pour banko la tenko sekeno fitina kana ke banko kan kristano li mim fo yaya e misilmo bika hanshi bole ke mira kawofo andi ma fo yaya na fiki ya kama lafta banko la tenko wala woto nina ta wala karola wol feseyata ntolu misilmo lutile minni alonko ntolu mbe nyon da male be nyon kella doron nda male be nyon fitina doron do bi yen kanyo kelen kanyo fitina wandi kuola gambia ko fambi kanyo kelen kanyo fitina wala karolo talba saudi ya gele fama jiba al senyo kele wala karolo talba senegal ya gele ba fama jiba al senyo kele al kanyina ko gambia wala nyanta ka karoje hani nyinna mu gambia la al haloti ala kata gambia dingolu aliye kunyima tularing al dingoliye banko kata nyamin abukata ko gambia de akatale ko tubabo wala akatale ko arabo wala nyin kuflo imma ke ko tubabo mulungolu wala ke ko arabo mulungol minni alon ko be nyin fulolu tema la hawla lahum fi rita waliya sembetela ibe tara nyin nyama do imalla fi banko e tubabiya imalla fi ay arabiya imalla fi banko e tubabiya imalla fi ay arabiya ilafta ay gambia ya andon kudan tambi yemiya lon ko man satalla ay mintu adama dingolu bulu banko la karola anim banko diya la karola al muwatinu wal watan banko dingo anim banko nyanta ngin dinkira fa hambake banko dingo anim banko mo manke banko dingoti wo mari wo banko la bunya ko buka ke ala bunya ko ti sakonia tar wo banko la bunya ko batela doya le sabatindil mim manke al muwatin banko dingoti mi alonko abe sirim banko kan wo banko la ko buka sula wo nyama awulu tadamin to wala ko kasula waya tinne kanyin foye nin kuna ta lata banko kan pap ila may molu kamin fojan e ka foye jambe janilale dodo jambe jan taylal mba bele janila yow moy momo wala do wo manke muwati no ti banko dingoti bar banko din ka fonyadi jambe dulale katu tadula tabul jelo mu ala bankoti tadula tabul jelo mu ala bankoti bari banku dingo mi momin be sirin afeje wonin aduta akabori akata ayale woya tinna woto banku dingo anim banku dingo la kantaro nyanta kala minti folo banko la luwa min ayalondi banku dingo nyanta wo bunyala andu luwa momo ya tinya aketa nyaton koti wala aketa koman koti banku dingo be nyanta jela ko tonya nyama wo luwa mi ya tinya nyanta ngalola ngatonya fo akoto akana moka ne de akan killing fulan jamo fahamro mi ya lon ka be banku dingo dam malu tema nyobu nyami be banku dingo dam ma tema wo nyanta tarala tenkondinne nyimu jolale tiba walla musara huloleti nyimu mandin koleti ba walla mu surwaleti nyimu kasin koleti ba walla mu fuloleti ibe
ما دام ولوت بانكو كلمة كان فلهم حق المواطنة بانكو ديا حكو بيبول يتساوون فيها إبيل كان حق المواطنة بانكو ديا حكو نياترنا فرلان ديكو من دينكو لسياتا سروال من سيا bari be wataniyino lo banko dingol lo miti nta fola ko mbanko fanko man wara ate karambun jama lolano wala man karambo yiri wandi no bake woto mandin ko da masita karambo to kaji tolle siyata surwal wol kata karambo to wote to nyati wo hakul muwat banko diya mbele kan woto waya tinna woto banku dingol ye nyo faham nyami mansa kundala do ko nyanta gela ko woye tara sabatiri andum be ngalong logic la karola ko min man tara keri mbake ko min na sulo be warari mbake ni be mo la mo la wati o wati akawose kan ala diamo konol alila may politique benna laban alila may patitio laban alila may dawoda diamula laban niya moy diamula be diamula la diamu kilin kono mbe mu kilin neti kamman fese akanti banku dingo be mu kilin neti ala lonko wodin krato kanna fese akanti wala bije banku dingo la kilin baniya wala bi wala janjang wala bije katu niya tarafan mimbe sabati na manjara purika senka woto wo mafahimu nyo fahamu min nyanta kala banko bele nyanta kantaro kala woye tara anyama وأنظمة الدولة بانكولا دينكرال منو أي لوندي ودينكرال مبيل نيانتا لالا نيوكا من سكوندا لا كارولا نمبانكو دينو لا كاروكا يكو ولي تراتين كوندي ترى لوري Minister of Health لوبيتانو منو أكيلو أبي مرارين لوبيتانو منا mbe nyanta jela ko lopitano ngambe ngateke ya ngajeko lopitano katu mbe la balu wole biye banku dingo bele kam lopitano to hako mimbe banku dingo le bele kam tete sawa hako be kanyanta lopitano la karola woto banko la anzim ala setol min be lori nyanta mbe nge kanta ni nat agriculture la karola wokile ngole biye ni nat education na karola wokili ngole biye karama la karola ni seno la karola wokili ngole biye nyanta mbele ngalawo nyoka ngana kanta banku dingo la korosiro ka ke woleto bari mi ya non ka be sirim banko kan amanke banku dingo ti abeka nyinkuo jibe ateka ala kordala jibe akalafi ala makamu ay wot marandi akalafi ala balwe tanyami ko le yani ngana ta banko ka te murunale aita ala wuludulat nyemu wajibo leti banku dingolu inim banko tema wala mnyenti ko tunkungol minni alonko ika banko tenkundi jiko la karola kebalu kana dindingol ne kuluro la karola dindingol e kebalu bunya dindingol kana kebalu ne kebalu fanan kana dindingol tora nyimma fahimolu anyanda tara temberin dinolu mi alonko banku dingol yeta monyante be mako ele tara tenkundin ila dino to wala myente ko dina do kana faabe dina do tinyala hani momo bula ila banku diya kan ila fta dino minna yawata mande wala yatinna denyo ya beto min se tara banku dingo do tema wala myente banku diya banko denyo ya beto min se tara no banku dingo li kan wo banko kono wala banku diyati luntango lu dan dulale nyanda tarlela ninata banku diyala karola luntango akana sawun kake jatioti nin akabe wokela doron masibol basotola andon na kumo labango luntan dunia dawo dalom de niye famo kafunyoma wandi banko kan nyin kamma ka wo banku dingo lukele alonko ite ganyela dunia dawo dalom ni bota gambia nata england e kontol gambian ko lu ngam fan ka funni nyoma ngana angalel kele e fam la banko kan atitala no ni bota dunia dawo de nata gambia e kontol luntan lu ngam fan ka funni nyoma ngana gambia dingo lukele atitala no wo batinna doli e banderol taybe kibir la gambia kone be toro lale kan dia kuya fo banderol ye ji
katu ate tala nole moli yale manke gambian ko lati wote minani je toro la gambia dingol kam hakili tuwo ke minginti kon na banko mun na banko leti na banko e luntangol min nu giya luntangol giya nu barin senyil lonko banko ka ke president ti doron wo man banko ganyendi de banko momin sida ka ke president ti anyanta banko kantala banko ya la independence gambia sanyi talulu abuka afan sun silo dadano al independent talaba gambia sanyi talulu abuka afan sun pompo dadano ka jenyendi banko kam al independent talaba gambia sanyi talulu abuka afan sun aspru dadano pour ka di l'hôpital konon kolla al independent talaba gambia sanyi talulu aman kurango keno banko kam gambia sanyi talulu banku dingolu sa telu man sino nyokan banku dingolu ibeka futano lopitano dolu to musolu kono malu ikafasil ikatora usudo ikawulu silo kan yani be futano lopitano kono silo man tarabetiari gambia be nyinne nyama mbenga ntesi tinunga gambia lo gambia miya lonko akana ko jimi banku kote ngol dala alaman nin almume be demala nyinno albadi masidi ali janamba